Hii, hanki mi ɗaanaaki jemma. Ɗan faalaa ɗaanaade moƴƴa non. Annaba Yuusuf, waalo ɗaanoɗaa. Waalo ɗaanoɗaa, Alla jonnii ma laawol moƴƴol. Yaa du'a ɗaanagol, ko ɗun moƴƴan ma. Hewtaali ko finaa taw. Hii, waalo ɗaanoɗaa, ɗaano. Men daɗɗitii mo. Mayen ndaaren ka kolooru kadi. Men yi'ay mo ɗoo Salla Jabi. Paykun no waawi yande ka kolooru. Yuusuf! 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 Ɗoo no luggi, mi waawataa ndaarde même nder ton. No woodi ko Alla muuyan maa fewndo ɗoo taw, ko wonaa e yiidugol e mawɓe maa ɓen. Yuusuf, waalo ɗaanoɗaa, ɓay hewtaali ko finaa. Hewtanaali ma taw ko yiidaa e baaben maa. Alla jaaraama, ɓe yaali mo. Ii, ɓe yaali mo few. E ko honno heɓi Yuusuf? O fii honno o jaabaaki ɓe? Fii honno no gasa? Innanay ma lan ko muusi heɓi Yuusuf. Ihi, goɗɗun goo heɓi mo. Yuusuf! Yuusuf! Allaahu Lanɗo yoɓay on golle mon bonɗe ɗen. Golle men bonɗe ɗen, keren a tawtaa. Aroyay faamugol si en yiltitike ka suudu. Hiɗa hooli hiɗa waawi yiltagol ka suudu jooni jooni? Mi fallataa mo warugol lan. Si tawii juuɗe mon ɗon no heewi ƴiiƴan miññiraawo mon on. Nder ɗun warugol miññiraawo mon ɗimmo on sattataa. On waray an waroyon ben men. Onon warooɓe en ɓe. Ɗa haala non wa si a tawtaa nder ɗun ɗoo piipiiji ɗoo fow. Menen kadi men alanay baaba en. Okkuɗo men kii hakkil ɗoo, men potti Yuusuf takko makko. Fus waɗaa lan maayaali. Yuusuf! Yuusuf! Men nani yiite Yuusuf. Men nani yiite makko ka nder kolonji. Yuusuf! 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 Lawi ko an ka? Fii honno ko men noddu ma a jaabaaki men? Hallan ɗaanaade. Ko non wonɗaa waɗde? Mi woni ɗimmo kulle ɗen. A, ɓe waɗi ma ko metti ne? Fus heɓaali ma ne? Fus waɗaa lan kono la weelaa. Eyin, en ɗoo ñaametee mi addanii ma ñaamu. Baaben an no e jam? Baaben alaa e jam. Men okki Alla. Si naa ɗun baaben moƴƴiraani few. Toranee lan Alla yo Alla jonnan doole. Fii yo mi waawu heññude hakkunde min e baaben an. Ɓay hay jooni mi ɓattaaki takko baaben an. Annabaajo, men hiwrii ma. Nelaaɗo Yaaquuba, hiɗa mari barki. Lanɗo an, accee hakke, ɓe men yaali Yuusuf few. Men ɗaɓɓii ɓiɗɗo maa on aduna on fow, men yi'aali mo. Eyyo, men yi'aali mo. Mi jarnii on moƴƴa, mi weltanike on fota. Ko walluɗon lan ɗaɓɓitugol oo boobo kon. Mi weltanii on, mi toroto kadi Alla yo Alla jonnitan mo e jam moƴƴere. Yo mi hoolo huunde wootere, no sattiri woo Alla jonnitay lan boobo an on e jam moƴƴere. Ko fayɓe ɓen woni naatude nii, kono Yuusufu alaa e hakkunde ɓe. Hee, Yuusufu alaa e hakkunde ɓe. Baaba, ko to an arataa an katin? Ko goonga o artataa? Muññoɗen, e nder bawgal Alla ngal, en hettoyay Yuusufu. Hee, hiɗen duwaa muññaade. Muññoɗen. Ee Alla, wallu annabaajo on. Ee an Alla, okku annabaajo on ɓuttu ɓernde. Ko kanko e Yuusufu wondi. Yo Alla heññu ɗun ɗoo e makko. Hee, accen oo nder ɗoo, mi yahi nangen golle men ɗen. Ko honno wonɗon waɗde nii? Ko honno feƴƴinirɗaa jemma maa on e nder nduu koloyru? Langal fuse balla. Ko mi ñameteeje ɗe kulle ɗen feƴƴini jemma on ɗoo. Sitta onon, ɗon waalo ko moƴƴi. Wuli nder o koloyru ɗoo, ko nde wootere ɗum sifa ɗum ɗoo yaɓammi. Wallay lan fi Alla, mi susta wongol nder ga min to mi wuli. Lawi walla fi Alla. Mara feere e fus ko mi waɗana ma ɗoo, men ɗo a yowgal. Simon, Juda, ɓe ko honɗun nii? May nde hendu mawlanaandu immike. May aynen baali men ɗin. May hendu mawlanaandu annde hella men. He, darto en to a yinno arde, dogu. Men du'a yowgol hendu mawlanaandu immike, hay sa hulaali mi aronoyte. Hay sa hulaali. Lawir, Lawir, ko honɗun woni waɗde? Haalanee lan ko honɗun woni waɗde dow ton. Maree maakitiiji mon ɗin, hay si on sennditaaki. Woto on senndito dey. Waɗee piiji ɗin fow hara hendu no jaɓaali seeɗon. Ɓannitee kulle mon ɗen. Falii, kato ayna yimɓe ɓen. Hay si on hulaali, ɓattondiree. To jaɓu seedugol few. Lanɗo, men marɗo mawɗo mo ɗonɗaa, en fow ɗen ɗonɗaa. Wakkilee, en hewtay jooni ko koloyru. Honto ndun koloyru ndu yaroytee e mun? Ɗuuɗaa ko heddii, ko honɗun hawjuɗaa? Ko honɗun hawjuɗaa? Fanku, en hewtay jooni. Karamoko Malik, katoɗen katteɗe ɗin fof, sinaa ɗun ay senndoto. Hii, en aroy e majjodirgol. E hendu mola ndu hooti. Ɓe wonde hendu ni. E ndu ɗoo hendu no mari doole de. Ndu ardi e doole, ndu hootiri e doole. Ko honto wonɗen ɗun? Yo aduna on wallu men, menen men majjii. Ii, men majjii few. A innama lan anndi ngal laawol ɗoo. Ii, a inna mi anndi ɗon feƴƴinu ɗoo ari. Ndu hendu aru ndu bonnaali en fuy. Ndu hooti kadi ndu waɗaali en fuy. Yuusuf. Ko honɗun watten? Min e hoore an mi anndaa, mi anndaa ɗoo. Hendu ndun darike, hay sa hula lan takko ma. Goɗɗo e ƴawnee lan nder kan, nder kan hulɓinii. Yusuf, fus mi waawataa, fus mi waawataa. Colli ɗin holli en laawol ngol. E nder ɗun ɗon, ko yeeso ɗoo jokketen. Mooɓindiree dolle ɗen, mayen. Hii, ko ngol ɗoo laawol wonɗen ƴettude. Ƴawee ka hoore pucci mon, mayen. Ko honɗun holli en ko laawol moƴƴungol wonɗen ƴettude? Hii, ƴetten ngol laawol ɗoo. Maama Soran Ibrahim, mi torki Alla makko on, no gasa en heɓay laawol moƴƴol. Nder ɗun sen majjoyi, heege ndi aray wargol en hallanno en. Ndiyan jelu luttiri en? Ɗe luttiri saaku ndiyan gootun. Ndaaree hakkunde men ɓurɗo ɗonɗoyde on, jonnen on ɗon ndiyan o yara. Menen ko honno men watta? Menen si men luttiraali ndiyan, en fop en maayay. En fop en maayay maa ɗun wuuren. Ndiyan ɗan ko fop jeyɗan. Hiin, ko en fow jeyɗan. A duwaaka ɓurdindinde hay gooto ndiyan ɗan. A faamii ɗun? Ko fii honɗun mi jogitoraaki mo no Alla wi'irnoo non? Yuusufu ko mo Alla yiɗi ko hoore leydi ɗoo. Hii, Yuusufu ko aaden moƴƴinooɗo ɓernde. Mi wonaano baabaajo makko moƴƴuɗo. No gasa mi yiɗaano mo no diwiraa non. Si naa ɗun nun, mi ƴettaama mo, ukka mo hakkunde ayɓe makko. A faala ƴettirde ɓiɓɓe an ɓen wa si ko ɓe ayɓe Yuusufu? Ko honɗun yeddantaa ko mi woni wowlude kon? Min lan hoolino, kotiraaɓe an ɓen yiɗaa Yuusufu few. Si on lanndino lan, o jokkataano ɓe. Ɗun ɗoo fow ko min waɗi. Kala ko heɓi Yuusufu, ko min waɗi. Si mi annduno non, mi jaɓataano Yuusufu yaha. Mi jaɓataano fes. Miɗo du'anoo ma accude takko an. Miɗo du'anoo ma accude takko an. Koto, koto muuli. Ay, sa hulaali, abbo mi yaha mi ndaara konto ngo sonko woni e yurude. Sinaa mi faawi, jamaa wingil ko e men woni arde. Hii, ko hella men ɓe woni arde. Ko goonga maa tigiri. Aranu yimɓe feƴƴataa ɗoo ne, yimɓe feƴƴataa ɗoo. Kono ɓe woni waɗde ɗoo. E so maapaaki, en aray jooni anndugol. E si ɓe alaa teññinde, mais ɓe teññinde kan dammi men ɗin. Ɓe mari sa'ayi, ɓe woɗɗiti en. Naftali, he, ardiidi len ɗoo. Yaw ƴetta dammi men ɗin soodoyaa ɗi ko ɓe ƴetta ɗi ɗon. Yawnu yaw. Ɗun ɗoo moƴƴi, ɓe suuɗii dammi ɗin. Hii, ɓe yi'ataa ɗi. Lan anndi ngoo fello, ngoo goo yiɗaa ɗoo. Kilo 15 woni hakkunde ɗoo e Kanaan. Ngal leggal dariigal ɗaa, couleur no ɗon. Mi yaha mi haalna jamaa ngi welo welo nden. Hay sa haalnaali ɓe, ndun couleur ɗon lanɗan no nder ton. Ɗa hooli ɗan ndiyan ɗon lanɗan no ton? Mi rewiino ɗoo laabi buy. Anndanay lan ɗan ndiyan ɗoo moƴƴanaa e moƴƴanaa kulle ɗen. Ngil jamaa we aroya e maayugol fii ndiyan. Katoɗen ɗaɓɓe hakkille moƴƴuɗe. Ko moƴƴanten ko yo han ko takko koloyru. E nder ɗun en ndaaray goɗɗun goo. Ɗoo e jemma aran heɓi ndiyan. Si naa ɗun oo jamaa ɗoo aray sonjagol. Fop mahin. Mahin. Mahin de, mahin hewtoyen ka takko ndiyan, heɓen no yarren ndiyan. Mahin, mahin, mahin. Hee an Alla julɗo, kotiraaɓe an ɓen waɗii lan ko muusi, ɓe pii lan. An tigi hiɗa ndaarde lan, lan muññi. Alla wallan ƴawnaa lan e nduu koleeru. Mi huɗike, mi rewataa e gooto sinaa an. Ko haalɗaa woo ko ɗun mi watta. Ii, ko ɗun mi waɗanta ma an Alla moƴƴuɗo. Wallan. Tapii kulle ɗen fus ɗo waɗaama. Accu, accu. Wonen ɗoo tawo, tippoɗen. Diya! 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 Pee ko honɗun nii? Ndiyan ɗan uurii kulle ɗen. Ɓay kandi ɗi senndindiraa si lanɗan no e ndiyan ɗan si alaa. Ko ko feƴƴi ɗoo hay fus mi faamaali e mun. Pee ko honɗun heɓi kulle ɗen? Diya! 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 A nanii ton ndiyan ɗan? Ndiyan marɗan ɗan lanɗan welaa few. Diya! Sabbola arre. Ko goonga ɗon, nde wonɗaa nder gollol ɗon, wanno marɗan ɗan ne. On mawɗo ɗon, mo ɗon ɗa fota, mo waalaa yan maayugol. Ko honɗun sikkataa si yo no ƴettuɗen ndiyan ɗan ka nder koleeru ndaarɗen? No gasa kulle ɗen waawaa yarugol. Ɗan ɗon ndiyan nafataa e mi gayni mi haalande lanɗan no ko nder ndiyan. Mahin ndaaren tawo. Mahin ndaaren. Awa fali yo ndaara ɓaa ŋayniri non. Yeeƴo gon. Ko honɗun watton si ɓe ƴawni Yuusuf? Mais ɗun ɗon faalnoɗen ka, yo yimɓe ɓen ar ƴetta mo ɓe naɓora mo. Hii, yo ɓe naɓor mo. A faala accugol yo ɓe naɓu Yuusufu? Ko haalɗaa kon non mi jaɓi, ɓe duwaaka naɓirgol non Yuusufu hara ɓe waɗaali fuy. Naa ɗun non mi faala haalde. Hee, hoore ɓen ɗen wayɓude buuɗi buy sen yeeyi Yuusuf. A, ko honɗun haalantan ɓe inne ɓen ɗen ari yeeygol miñan men? O'o, en haalne mo en ayay wonde wayde joom en anndu ɗon. Ii, ko ɗun ɗon tigi haalanten mo. E, ɗan ndiyan no weli. E, ko goonga maa, ɗan weli. E, ɗan ndiyan no weli de. Kono e jamaa, ndiyan koleeru non no weli, no weli de. Karamoko Maaliki, karamoko Maaliki, goreejo an on, ndiyan ɗan no moƴƴi, ɗan weli. Gore Maaliki, ko an mi woni haalande, ndiyan ɗan no weli, ɗan weli. E, ɗum ɗoo no metti fillagol de. E, ɗan ndiyan no weli. Ɗum ɗoo no metti sifagol de. Hay sa warii lan, mi hoolanooki ɗan ɗon ndiyan no weli. Min la wiide ko ndiyan lamɗan won ɗoo. Jooni en fof ɗe waawi yarde ndiyan ɗan. Yaren. Jonne yimɓe ɓen ɓe yara, jonne. Yuusuf, golle maa ɗen ko wallugol jeyaaɓe Alla ɓen, ko wallugol jamaa Alla Lanɗo on. Ko ɓee yimɓe ɗoo woni arde wallugol ma. Jogito ngol ɓoggol ɗoo no yaltira e nder Si mi yalti e nduu koloori, mi yahay ko baaben an. Owoye, ko golle ɗe yamiraɗaa ɗen wonɗaa arde waɗugol. Ka walloowo miskinaaɓe. Ɓee yimɓe arete ƴettugol, ɓe nawa ma ko woɗɗiti ka anndaa. Hii, ɓe naɓete e nokkuure nde a yihaano haa. Baaben an, lan yiɗi ɓe moƴƴa non. Ya du'a muññagol. Ɓay a aroyay heɓugol duuɓi heewuɗi a yiidaali e baaben maa. Ko ɗun welata Alla, ɓay ko on marɗen ko jarnee. Ko watta kon fow, wata woolan ɓe innde maa nden. Si ɓe tiiɗinoyii lanndagol ma, innu ɓe ko a ɓiɗɗo woyndu. A nanii, wata sifano ɓe huunde fii maa. Baaben an waawataa wonde ɓaawo an. Min kay lan yiɗi mo. A maayude no ɓuri a heɓude ko faalaɗaa kon. Ɓay si a innii a yahay yi'ugol baaben maa, kotiraaɓe maa ɓen arete warugol. Ko moƴƴanta maa kon, jokku muyɗe Alla ɗen. Ɓay ko Alla muuyi yo e banii Aadama ko ɗun waɗata. Wallan, wallan men pooɗa oo ɗoo, o no teddi fay. O wallan, wallan, wallitee lan, pooɗen oo ɗoo. O teddi haa haa. Wallan, wallan. Wallee lan, wallee lan, o no teddi, wallee lan, wallee lan, mo teddi haa. Karamoko Malik, ko banu Adama woni nder ɗoo, ƴawnen mo. An ka hombo? Ko banu Adama. Ko ɗun ɗaa waɗde e ndu koleeru, an kun paykun? Ila Allahu lanɗon tagi lan, mi yi'aali paykun labaaku wano maa. Ko honɗun wonɗaa waɗde ka nder koleeru? Ne, ko honɗun wonɗaa waɗde e nder ndu koleeru, an paykun labaaku? Ko honɗun waɗi? Ko goɗɗo on ɗaa ɗaɓɓutude? Ko fii honɗun alaa haalde? A nantaa woni haala amen kan? Kulol ngol fankin maa ne. Ee, kaɗuɗen waren Yuusufu, maa ɗum o haalnee ɓe o feƴƴi kon fow. Ii, maa ɗum o sifanto ɓe fow. Ko hella gaa mi woniri, oo ɗoo no wa'ani lan wa si ko banu Isra'iil. Mo nanndita e maɓɓe. An kun paykun hay si a wulaali, mi wattaa ma ko boni. Haalnan ko inneteɗaa non. Hin, haalnan. Lan heɗi ma. Ko Yuusufu mi innetee. E nder ɗun ɗoo ay haala ne. Haalanan ko saare honde wonɗaa. Ko e leƴƴi honɗun wonɗaa. Ko honno baabe maa innetee? O'o, e fus mi haalataa. Mi faalaaka ɓe wi'ude ɓe faalaa lan warde. Hii, ɓe faalaa lan warde. A faalaa wi'ude musiɓɓe maa ɓen no faalaa ma warde? Ɓe willi lan ko koleeru. Ko honɗun faalɗaa? A faalaa yi'ugol ko yimɓe maa ɓe woni ton? Ɗun ko mi haalanta on. Ƴetton lan naɓoron lan ko mon. Mi faalaa ko ɓe jokkude. Neene maa e baay maa goy? O'oye. Mi waawataa ma naɓorde ko mi woni ton. Accee mi waɗo. Mi yahay nokkuure hara ɓe anndaa honto ɓe yi'ata lan. Hii, yo mi iwu ɗoo few. Ko honɗun watten oo gorko ɗoo? Naɓoren kun paykun. Si mo welayno musiɓɓe makko ɓen, ɓe haykirtaano mo nii. Kun boobo no yurmi, o waawataa wowlugol fenaande. Si ɓen nii ɓe waray mo, e nder ɗun ɗen duwaa mo ɓannutude. Hii, ɓannitee mo e men. Kun paykun ɗoo ko kaŋŋe nii, si en yeeyii mo en heɓay mbuuɗi buy. Ndaa tun no labiraa non, si en yeeyii mo en heɓay mbuuɗi buy. Malik, ko ko moƴƴinii de. Yeeyee lan si ɗon faalaa. Yeeyee lan ko nikisa maakiti. Si naa ɗun yeeyoo lan ko gollooɓe ɓen. Ɗun no wela lan, wallee lan mi iwa ɗoo few. Maande fus alaa e makko ko hollata ko o golloowo. Ko moƴƴanta en ken ka to ƴetten mo. Si en gaynii en suuɗay mo. On tuma si yimɓe makko ɓe lanndike en, en inna en anndaa. Si hiɗa faalaa men jokkugol an Yuusuf, a fankay. Ko yo men ƴette men suuɗe hakkunde dolle amen ɗen. A jaɓii ɗun ɗon? Hii, mi jaɓii few. Hii, o ɗun no wela lan. Ɗun on yi'aali paykun ka? Gooto yi'aali mo ka? An ko paykun on kun wonɗaa haali fii mun? He, minen min yi'aali paykun hay gooto yeeso amen ɗoo. He, min anndaa kun paykun. He, hay gooto amen yi'aali ɗoo paykun. Ƴoogen ko naɓorten kon mahin. Ko hombo woni ɓee ɗoo? Ɓee no wayi wa yimɓe bonɓe. Aynooɓe, aree. Jonnitee men golloowo amen on. Golloowo on mbo wonɗaa haalde fii mun. On ko ƴawnɗon ko nder kolooru, suuɗii ɗon ɓaawo mon. Ko honɗun wonnoo waɗde ko nder kolooru? Haalnee lan. Wonaa menen ukki mo nder kolooru, kanko ukkitii nder ton. Fii honɗun onon on ƴawnaali mo? Ko ɓoggi men yawnoo ɗaɓɓugol yo men ƴawnu mo nder kolooru. Ɗun ɗon waɗi han arɗon. Hannde kadi no wayri wo ko menen jeyi mo. Si o jokkaali on, ko honɗun watton? On fow on yi'ii ɗun kaa? Mo duwaa jaɓude ɗun ɗon, ɓay golloowo karamokoojo makko mo jokkata. Hii, no waɗa. Hii, si o innoyi ko o gollanoowo on, e ko an jeyi mo. Honɗun faalaa haalde non, si o haalaali ɗun ɗon? An haalii men ɗun ɗon. Si on waawoyaali men, men naɓoray paykun kun junngo amen. Hii, men naɓoray mo few. Lannditee mo, inna on jooni ko o gollanoowo men. Ii, lannditee mo, haalnay on. Hee, ta wulu ɓe, fus ɓe watta mo adde ko boni e so amen. A nani, ta wulu fus. Haalanii men, ka golloowo maɓɓe. Hii, haalanii men tawi si ko goonga. Mi fenaali, kono ɓe ekkitaali lan fenaande. Ɗoo ko joomi an nii. Ko jooma an woni kamɓe. Mi wonno takko maɓɓe tan. Ayi, an tigi de, ayi, ko gollanoowo amen. Laaɓanii ma non jooni. Haala kun paykun ɗoo kay, na la laaɓande moƴƴa moƴƴa. Fillitanii men ba, ka golloowo maɓɓe, ka na golloowo maɓɓe. Ɓee, ko goonga, ɓee ɗoo ko joomiraaɓe an. E nder ɗun, mi yaala haala laaɓuka wo e nder ɗun ɗoo. Mi waawataa on jonde kun paykun ɗoo fii hay fuy. Awa on saa'i ɗon, men ara men walla on jooni haa ko men dolli kon. Mi alna ma piiw gootun, sa waɗi gere ko mi warta ma. Si ko non, mayɓe mon ɓen ɓurataa mayɓe amen ɓen. Mi anndi on jaɓi. Ɗon faalaa mayde, ɗon faalaa warde. Fii aaden gooto doguɗo on. O'o, selee ɗun ɗon. Darnde alaa sifa ɗee gere ɗoo. Ko huunde nde senndindirtee hara gooto maayaali. Fii Alla, muññee. Mi accataa waraa Yuusufu. Ɓay mi anndii ko honɗun faalanaɗaa Yuusufu. A warataa mi haa a faami. Si ɗon faalaa yo fii ɗun ɓuttu. Ko en kato ƴetten Yuusufu jonnen ɓe. Ko ɗun ɗon moƴƴanta en. Ko haalɗaa kon non, mi jaɓii ɗun ɗon. Kono hoola piiwu gootun. Si ɗun ɗoo feƴƴii, maree daarugol fii maa. Mi a faalaaka ƴiiƴan hibba sabu o golloowo. Ii, ɗun ɗon laaɓanii lan. Ko haalɗaa ko mi nanii. Fii kala mi hoolaaki Yuusufu ko golloowo mon. Hii, mi hoolaaki ɗun non few. Haalanan, a faalan yo yaadu? Fii honno haalantaa dimba hoore maa nden? Si tawii a waawataa men gollangol hannden kadi, hooloɗaa menen kadi men faalaaka fii maa. An an doguɗo men on. Men faala mo yeeyugol, on sooday mo. Mi gaynaali faamugol haala mon kan. Ko honɗun faalɗon haalde? Ko mi faalaa on haalangol, men ronkidii e makko. Men ronkii dogugol ɓaawo makko. Fii makko fow gayni men mettutugol. Ko jelu faaloɗon? Guluuji 100, e si feƴƴitii ɗun ɗon? On yi'aali no paykun kun labiraa non? Ko haalɗaa kon fii oo golloowo, mi jaɓataa ɗun. Oo'o, mi alaa ɗin mbuuɗi. Ɓay ɗin mbuuɗi ko mi jogitii, mi soodirii goɗɗun moƴƴa non. Ali men faalaa pottindingol mo e baay makko. Kono innaali en yaha yeeyugol mo. En du'aaka accitirgol nii ɗii buuɗi ɗoo. Ɗa nanani men ɗun? Piiwu gootu jaɓaa ɗii mbuuɗi ɗi oo ɗoo gorko jonnata en. Maa ɗun ƴetten Yuusufu natten mo ka baaba. Iin, ko non waɗirten. Hannden kadi ko an ndaarata. Awa ndaaru ko marɗaa kon jonnaa men ɗun ɗon. Ko ɗii ɗoo mbuuɗi mi jogitii, fii kala ɗi fanɗi fii heɓugol Yuusufu. Mi waawataa yeeyirde mo Yuusufu ɗii buuɗi fanɗirɗi ɗoo. In kan, nder ɗun ɗoo, naa mbuuɗi buy ɗaɓɓuɗen. Ko moƴƴanta soodoowo on, ko ɗun ɗoo wonɗen e waɗde. Iin, ko ko makko kon wonɗen e waɗde. Ko jonnata en kon, jaɓen ɗun ɗon. Ɗii haalaaji maa ɗoo lawi, ɲande goo ɗi a niisitee fii ɗi. Ko honno wa'i? On yeeyay men mo kaa on yeeyataa men mo? Men ara yeeyugol mo ma, mais men alante taw piyun gootun. Haalanan haldigal mon ngal. Aranun taw, haɓɓee mo ko dogu. Ɗimmun ɗun, woɗɗiton mo ɗoo. Fii ko yiltuɗo faw hande kadi. Yusuf, waɗu piiji ɗin fow haray men yaala nder saare Kanaan ɗoo. Maa ɗun mi arta wargol haray ɗa rentiran. Mi bonnataa ma ɗun ɗon fii hay fuy. Ko maa addon kaydi winden, Hollugol paykun ko mi soodu kun. An faami? Ɗun ɗon kan e fus alaa ɗon. Falil, addi kaydirni ɓee ɗoo winda e mun. Miya, hay sa hulaali, ɓee ɗoo no ɓuri men moƴƴugol. Sa jokki ɓee ɗoo fuu, si ko boni hewtataa. Accanam, mi waawaali ma wallugol. Ko Alla jaɓi ɗun, miɗo waawi jokkude ɓee ɗoo. Lan wulan ma e an e kotiraaɓe an ɓen. Mi toroto Alla yo Alla accan on. Mi juulanay on. Wota on jaɓu baaben an annda ɗun ɗoo. On nanii, mawlee mo. Waɗee ɗun. Windee innde kun paykun ɗoo, hollugol on jaɓii yeeyugol kun. On fop windee innde mon nden e kadi siiɲon. Lawi wattonoraa yila baaben an e Benjamin. Si min nii mi nunnoto ma, ɓe sikkitoto en. Reenu hoore ma, Allaahu Lanɗo reenete. Hoolo Allaahu Lanɗo on tun, kanko tun waawu ma wallugol. Inne ma no woowirnoo walluygo ma. Haɓɓee juuɗe paykun ko fewta kun dogu, so dogii, on ƴettii konti mun aray. Ƴettee kaydir ni waɗon ko conci makko. Mayga. O'o, habboɗen taw hamɓe e hoota. Hii, habboɗen taw ko ɓe ado en yawgol. May. May, may, may. Ah, may, may, may. Haalna Yuusufu, ko honɗun ɗaa wullude? Miɗo faalaa neloɗaa lan yeeyuɓe lan ɓen. Hakkunde maɓɓe hay gooto annaa lan o'o. Fii ɗun aaninii lan, fii si mi yi'aali giggol maa ko yeeso maɓɓe. An ko hulol mi ko yeeso maa. Ɓe waɗii ma ko boni, ko fii honɗun wulaa maa ɓe nangata ma? Lan yiɗi ɓe fow, kono kamɓe ɓe aɲi lan. Hii, min mi aɲataa ɓe. Ɓay ko e nokku gootu men woni. Yeggutu ko ko feƴƴi fow, jooni ko min jeyi ma. A nanii ɗun? Ɗa hooli ɓe yeeyɓe an kun paykun ɓe aroya jokkugol en? Mi anndaa ko honɗun ɓe faalaa. Ko fuɗɗorde ɓe lanndii kaalise buy. Aɗa anndi torde ɗoo ɓe yeeyiri lan mbuuɗi ɗi ɗuuɗaa. Mi gaynaali faamugol ɓe. Ko feƴƴi kon fof fus mi faamaali. A innay, ɓiɗɗo an Yuusuf no sonjii nii. Iin, a innay mo sonjinii nii. Yuusuf! Yaaquuba no jooɗii yo ley naange, mo habbaade ɓiɗɗo makko on, anulle jemma e wonni. Yaaba iwataa ɗoo. Ko tuma ɓiɓɓe makko ɓen haalni mo goonga woo. Ko woni waɗde ɗoo kon fow ko min woni hoore mun. Yo Allah yaafano men. Min faalanooka Yuusufu wona lanɗo ɓiɓɓe amen ɓen, kono min faalanooka kadi yo maayu. Yaaba hoolotaako, kono Yuusufu maayiino. Fii ko honɗun waɗi ɗoo? Hee, ko honɗun feƴƴi ɗoo? Haalnan. Ko ɓale buluuji ɗin jakki beeji ɗin, haa ɗi ɗuuɗi mo waawataa e fuy. An ɓii soliijo, hara a maayu kaa ko honɗun? Hari bareeji ɗin no ɗuuɗi, ɗuuɗi, ɗi ɗuuɗi. Hari ɗi arira nokkeeli ɗin fow. Nder ɗun min kadi ko honɗun mi waawata? Hay jooni bareeji mburuure warraani kulle taw. Pe hikka kan ko honɗun waɗi? Bare buruureeji ɗe ara e ñaamugol e ɗee balɗe. Ittande ma hannde ɗen du'a anndugol sattindin naati. Si a waɗi aadenjo moƴƴuɗo ko boni, sabbitoyɗen ko aroyta kon. A falla yo waɗe an ɗi haala ma mettuɗi. Mi wollete ko jooni ko mi hombo. An koto a huɗaama. An a huɗaama. Lawi, on bunduko maa kon, waru mo. Oo, Aysa waɗaali ɗun. Habbee de, on paykun Israa'iila kun dogii de, habbee! Habbee de, habbee! On paykun Israa'iila kun dogii de, habbee! Habbee mo, kun dogii! A yi'aali Yuusufu ne, kun paykun Bani Israa'iila? Haa lamba! Mi yi'aali mo ɓay ko onon kaa. Ii, mais ko mi yeƴƴitino mi yi'aano mo. Ɗun no nder ma. Mo falii halfini lan mo. Si paykun kun majjirii lan, mo waɗay tampinoyde lan. Nder ɗun a dogu ne. Hari ɗa sukkude ɗa waawi dogugol. Ɗa wiide ɗa waawi dogugol. Ko honɗun woni heɓude ma nii? Sabu honɗun ɓandu an ndun no riɓude? Hilan huli wata taw ko boni heɓii Yuusufu. Eh, annabaajo, ko honɗun kadi woni arde waɗugol? Leya, Yuusufu no tabbini. Yuusufu mo mi yiɗi on no tampude nii. O saa'i ɗoo mi piyete, hamma ya dogitataa lan. Hii, a dogitataa hande kadi. Hii, karamokooɓe maa ɓen haalanno ma, waaree ɗaynugol lan. Kono an, mi aɗa jooni taƴugol ma koyɗe, a dogitataa lan hande kadi. Hii, a dogitataa hande kadi. Ee, juuɗan ɗen, onon kadi on yi'ii juuɗan ɗen. Ee, junngo an ngon bonii, ngo bonii, junngo an ngon bonii, ngo bonii. Ko honɗun heɓu ma? Haalan ba. Fanko men ndaara. E min tigi ɓandu no junngo ngon muusiri non. Hii, junngo ngon ko non tun muusiri lan. Ko goɗɗun waɗi si junngo maa ngon muusu ma? Haray ko mboddi akku ma. Maa hara ko donngal teddungal ƴettuɗaa. Ko wonno ɗen arde, mi yeƴƴiti mi ndaari. Mi yeƴƴiti mi ndaari. Mi yi'aali Yuusufu ɓaawo men. Mi ɗaɓɓiti mo, mi tawi mo suuɗi o takko gaburu ɗoo. Nder ɗun, haa min kadi mi faalaa piide mo. Junngo ngon satti non. Kon suwati mandi junngo ngon haɗi. Ko ɓaawo a piyii mo, ko ɗun waɗi junngo maa ngon muusu ma? Kun paykun ceccu no haani toonde ngal piggal ma? An a anndaa Alla makko on no haani joƴƴinde sariya makko on e ma? An soliijo, en soodu o fii en yeeyu mo. A faala mo helde, an o feetuɗo. Ko fii honɗun doganɗaa? Mi dogaali few. Mi arno ko takko gaburu neene an. Lan faalaa waynaade mo. Gaburu golloowo labirtaake nii. Wonaa gaburu neene golloowo nii. Yuusuf, haalan ko a hombo? O waɗi ma ko boni. Ɗa anndi ko men waɗaynoo mo si a majjitike mo? O mo yi'ataa wonaa aaden bonɗo. O wuluta men waɗu mo sariya si a majjitike mo. Ko o waɗu maa kon, ɗa seytinani mo? Kanko o wattaa ko boni e goɗɗo. Mi wattaa ɗun. Mi anndi an ka neɗɗo moƴƴo. Sa accanii mo tun mi firtete. Mi firtete. O piyataa lan hannde kadi ne. Mi wondirii e Alla Ibraahiima on, hay gooto piitataa ma. Mi toŋay, hay gooto piyataa ma. Miɗo yette Maalik, ko min ɓiɗɗo Zaar on, e ɓiɗɗo Kayib on, ɓiɗɗo Ismaayil, Ismaayil ɓiɗɗo Annabi Ibraahiim. Ko mi taaniraawo Ismaayil, an ko a hombo? Ko Yuusufu mi innetee, ɓiɗɗo ɓeya. Inɗaa honɗun, ko a ɓiɗɗo hombo? Yuusufu ɓiɗɗo Koloyu. A faalaaka lan haalande innde baaba maa nden? Mi haalanii ma ko mi ɓiɗɗo Koloyru. Ko nder Koloyru mi heɓaa ko tawɗon lan ɗon. Nelaaɗo Alla gooto ari. Yuusuf, ɗun ko haalanɗaa lan, ɗun laaɓanaa lan few. Sa faalaaka lan haalande, bona. Ko mi faala ma haalande ko yo a muɲɲano oo ɗoo. Ɗun moƴƴii, mi accanii mo few. An ka ɓiɗɗo moƴƴo. Waɗu ko faalaɗaa ko gaburu neene maa, sa gayni yehen. En yahay goy woni, haɓɓee dolle ɗen mahin. Baabe, assalaamu aleykum. Baabe, assalaamu aleykum. Baabe, assalaamu aleykum. Baabe, assalaamu aleykum. Si on yi'ii Yuusufu, yeetee lan.